Also ech hunn e Bändche kaf, well ech domat an déi Lesbian Party. Maja, ech ginn an d'Lesbeparty, well ech mat deem Bändchen hei éischtens mol gratis Entrée hunn an herno, wann ech op d'Closing Party ginn, da kréien ech och nach eng gratis Navette dobäi. Dat heescht, ech kommen heem an ech kann drénken, ouni mer Suergen ze maachen. Am beschten am Programm gefält mir einfach d'Ambiance vun de Leit an déi verschidde Showen, déi eben organiséiert sinn. Chick Planet ass einfach fir mech eng Band wou Musek an alle Stiler mécht a wou fir jiddwereen eppes dobäi ass. Dat heescht, et ass derwäert fir jiddwereen, egal wéi ee Genre vu Musek ee lauschtert, bis laanscht ze kommen. Also dëse Bändchen dinn ech op jidde Fall mol u fir an de Kino, well ech an deenen 3 Filmowenter 2 Euro Remise kréien op all Film. Si mer un? Jo, mir sinn un. Sinn e bëssen aus der Oper, sinn um Glace-Bord nogelaf. Ja, ech géing onbedéngt eng Kéier op déi, duerno op déi Closing Party goen. Déi ass an der Kufa, an der Kulturfabrik. An déi ass mega gäil an och fir déi Menschen hei, do kann ee gratis eran. Dat ass schonn net schlecht. Kann ee gratis mam Shuttlebus fueren, wann een ee Bändchen huet. Ech hunn dëst Bändche kaf, well ech domadder vill méi Virdeeler hunn, wéi datt ech alles misst eenzel bezuelen, well ee verschidde Saache gratis huet, wéi ënnert anerem och d'Lesbeparty an d'Closing Party queesch de leschten Dag. An vue que datt dat sech vun der iwwer déi ganz Woch zitt, huet een dann eebe vill méi Virdeeler. Ech hu mäi Bändchen zwar elo am City Tourist Office kaf zu Esch, mee du kriss en och ënnert anerem an der Donna Seven Bar an och nach um gaymap.lu an och nach am Cigale an der Stad. Ech behalen och all Joers de Bännecher, da man ech eng Sammlung, a well se all Joers jo eng aner Fuerf hunn, dann hunn ech iergendwann se ganze Reebou. Okay. Voll gay an sou.